Kapu, Kanac, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Aniu Kaipouc Jisu Khrista tuang suaihiam, Ravguangc ramzian khatni Bumaengh Nthanmei lev kariuna, nangniw guayna khou guang bamloumei sw diu. Respected Father Ningmei Thomas, Reverend Father Anthony, Father Louis, I'm very happy to have you for my Thanksgiving Mass. Welcome to this celebration. Kumna asei hei thuanckuna katmei tuang duan reyliangmei swna amu suamclou rap khou rui kat gut nimei tuang mung khang meic guayna guang bam the. Mei hei Ravguangc tuang suaihiam daihmei, kazauzian kasing phungc ngam lakmei tuang suaihiam the. Meicpui kailuangc khou rui amu chapatmei hei nangniw puipu guay, phuamlingmei guay, apu pou swmei, apui nei swmei, ruprian guay, nangniw tuang ravsuai tei nsana tanna Ravguangc rui dawlou tuang the. Kumna dilungmei na akhat ruina thuanckumei, ravkhaengmei, katmei dam hei taw hei reyliangmei swna kat puni the. Mi khou suai makmei Ravguangc ruina katuang suaihiam tingriu kum aniu khang tikailou puni the twna lwm the. Apui pu swmei guay khang, kaikhunhmei guay khang, riangruai guay khang, ai tang khalou bammei nunc guay, phuamlingmei maansei kaguay, namdihmei kaguay, nzianna kaipat azuh tiiloumei kaguay, nauna, swnu naunianna kazi kalaeng khou bammei kaguay, kadai swna, akai nau swmei lungccha gayliu, kakhang gay makna bammei tu e. Anei swmei, Gaynuangliu, khatni asei hei guanglou bam gaymei maansei kaguay, nangniw lungning khou naimei, nangniw tuang intention kaguay lou gulouna, meicpui tuang katmei khou, ravcha khou katlou puni the. Puilau swmei gulou daipui kai tian twna, kakai tuang ten tithe phuamling khang tiiguanglou bam e. Kakai khun khang ru khou tei ni, Ravguangc tuang suaihiam kaganv kathuicna tiilouna, Ravguangc rui bam duangloumei sw diu. Maansei hei zumei guang bammei kaguay, nangniw mei guayna khang, meicpui tuang ravcha khou taw hei katlou puni the. Kumna nthanmei, thuy thik thingmei, katmei tuang duan, kahouh makmei hu khou, aniu lungning khou, aniu ruina sakhuay salaloumei kaguay, lungning khou ninglaloumei kaguay, ti hei ganv key lana Poubauhmei ma khou, aniu lungning kat pat lana, kuaklou khang, aniu makumhna, matat khat, peinei di khou. Nzianmei achai akaina guay thiu, aniu nuan guay ta ndauh lana, aniu nuan guay ta ndauh lana, mi nthanmei ntheihloumei taanv hei taanc pat khang chamdanv di kho. Ngampri rimei Ravguangc, nangniw khou nang ndauh e, heikiu thu ai nang ta lou the. Alungning khou, alatkaeng guay khou, ai rui taanclou kanmei khou, khatni ai rui taanc ngam thuy makmei khang tei, akhuay khou rui, akhuay khou rui, anuan daihmei khuay khou rui, tingsaeng zaeng suaihiamloumei Mariam, baanchara nunc guay, nthanmei guay, khatni achai akaina guay rui, Poubauhmei aniu Ravguangc khou kalumlou khang nai e. Ngampri rimei Ravguangc rui aniu ruc khou zauzianlou diu, aniu nuan guay kuaklou diu, khatni aniu khang tak makmei panty aniu khang phungc guanglou diu. Number 17. 1 7. Number 17. He Ravguangc, ngamparymei, aniu ta damcloumeipu, nang zauzian tei aniu rui kasing phu ngam lak ge. Nang ruina aniu khang gaymei puat azuh tiilou the. Nang tuang gay kanmei suaihiam nang ruina aruh khou biu makmei ai ti hei nang tuang amu sw khang kadam tinchamlou the. Heikumna, meicpui tuang mung khang rui ata nzianlou bammei maansei kaguay ruh khou, apui apu guay ruh khou, akai khunmei guay, rengruai guay, phuamlingmei guay, namdihmei guay khatni ata nzianlou nang khalou bammei maansei kaguay ruh khou, nang tuang suaihiam tingriu kum nang ruina tikeylou tho twna nang khang silou the. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Poulou reymei, Thow Reymei chapter 17, karian 1 khou rui 9 nganv. Ringhpouc rui Abram khou sa the, Nang kandih, nang riang, nang guay khatni nang pu kai ta ganlouna, ai rui nang khou rianlou pu nimei kandih thangc tat tho. Ai rui nang kita ti nking nkinglou puni the, kumna kaniw tei zat daihmei sw puni the. Nang hei suaihiam sw diu khang ai rui nang ta suaihiamlou puni the, khatni nang zanc tidailou puni the. Nang ta suaihiamloumei nunc ta tei ai rui ni suaihiamlou puni. Nang ta siangloumei nunc ta tei ai rui ni sianglou puni. Khatni nang paan rui kandihmei zat kaguayna tei ai rui suaihiamlou puni. Mi hei Ravguangc latkaeng e. Poubauhmei rui nangniw ta nduanglou kan diu. Thanmei gaychamv hei John rui hymei thei lana palou pui tuang e. Poubauhmei, nang kan diu. Ai lauziu gaeng chuimeipu e. Lauziu gaeng chuimeipu tei rui lauziu nunc khang theiclou e. Lauziu gaeng phimei, lauziu gaengmei hamh makmei tei rui lauziu guay ta katuang hamh la how rui angiu guangmei ta how e thei, lauziu ta galouna pak ta re. Kumna angiu rui lauziu nunc ta nimna ta re. Kumna tina pak phak zingza e. Kamei pak ta re, kalam thu kamei gaengphimei e. Kumna lauziu nunc khang kadanlou mak ge. Ai hei lauziu gaeng chuimeipu e. Apu rui ata thaymei khatni ai Apu ta thaymei kumcna, atuang lauziu guay rui ni ata thay e. Ai ni kaniw ta thay e, kumna lauziu nunc khang tei ai rui theiclou e. Mi lauziu kuanc khou bam makmei lauziu baihmei nai e. Ai rui kaniw ta tei ni nduang guang puni. Kumna kaniw rui akhwan thayna kakhang, kakang akhatna gangmei akhat, akhatna sw puni. Mi hei Poubauhmei tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou Father swmei, Pangluan Phungmei, aniu tuang Assistant Parish Priest, Father Louis, khatni aniu tuang Ruangmei Father kanei, Reverend Father Ningmei Thomas, presently taw taw hei aniu Ruangmei tuang Catholic edition Bible translation khou mei taanv ranna taanv bam e. Kakhang rui ni kanei khou khou Father Anthony Gaychungdai Kamei, MSFS, Nagaland khou mei Mission Centre khou taanv ranna bam e. Aniu ganv thumh ruina atuang thuanckumei tuang katmei ganvduang khou guangloumei ta mpeyna thuanckumei ndauh rey tuang the. Apu pou swmei, apui nei swmei, ruhrian swmei, phuamling tuang ganvsw ganvdaih guay, church members kaguay, chakhwang lun phungmei kaguayna ruc khou ai ruina thuancku the twmei la hei salou reyna, Ravguangc na kaeng tina ting cham khang nangniw guay ruina tat makna huayneyloumei paan khou rui kaganv kathuicna khou lungning sadailou, nangniw guay ruina taanv dui khou, syan dui khou, tabui tabui khou kaguayna nangniw guay ruina akhang rui lungning kabiu lana taloupui paan khou rui meipui tuang mung hei asei patna bammei tuang e. Tarinna Ravguangc le kadam thuanckumei dam tingkauh khou gaanvcham khang taw hei kaganv tiiloumei ta nangniw paan rui e twna nangniw ta thuancku the twna reyna khou salou ni the. Pri hei ai ravsaeng lak e. Tina asei Bible khou paloumei, palou rey twmei first reading khou palou kummei lam khou na tei tina tiilou ni the. Kalam thu mei tei atuang latdyn, atuang motto amu sw thei, motto akhat akhat kamei ruina Bible khou Ravguangc ruina tabui lat personally karana ti hei Ravguangc ruina tabui lat salou bo. Akhang Bible kapum khou amu sw khang, missionary sw khang laatow liangmei Bible bam the khou English lat khou rilou di the. All the families of the earth will be blessed through you. Kandih kapum ruc khou jati kaguay, kaikhunc kaguay, nang paan khou rui suaihiam laatowmei sw diu. Mei lat hei akhang laatow hak ra tu. Atuang missionary spirit khatni atuang missionary line hei ai Manipur khoumei the, akai khou na thanluangmei the. Tiki Arunachal mission land thu ai ti hei amu swna taanv taanv kawloumei hei connection mpeyna Genesis chapter 12 hei, the call of Abraham, Abraham ta kaw patmei tuang de, sam pumsi sinai kumna how rey khou na mei pa pa na mei gay liang the. Atuang latdyn motto sw ni the twna 2009 khou ruina mei Bible bam hei lou ri bam tuang the. Ganv khat na kasing sa tow mak khe program, invitation card print sw na ai na sa pat tuang the. Inspiration, Bumaengh Nthanmei rui lungning khou tina lung tithauloumei mei lat the. Kandih kapum tuang jati kaguay, kaikhunc kaguay, nang paan khou rui suaihiam laatowmei sw diu. All the families of the earth will be blessed through you. Nang le ai hei aniu panty ganv khat khang suaihiam panty swna lungclou diu tei. You and I are supposed to be a blessing for others. Ganv khat khang suaihiam kaipat akhat, suaihiam phungmei maansei akhat sw diu tei sw nina de. Arunachal Pradesh khou jati kaina nai, tabuna nai kathu. Meic lung khou daic jati hei Nyishi, Nyishi tribe twna nai. Meic nunc guay tuang belt khou, kaniw tuang region khou the ai tan ta nimei hei. Heikumhmei lungc khou kaniw guay kadat dik dingmei, Ruangmei nunc guay khang ai than ta missionary swna guang bammei tei, is it a blessing or a curse? Kaniw khang ai suaihiam swna guang puni, khatni kaniw lungning khou katuakmei tuang, khatni gay makmei tuang pat akhat swna kaniw khang disturb swmei tuang maansei akhat swna kaniw khou pat bam cho twna kakhan chana, should I be a blessing? Should I be a curse? Should I be a problem? Twna kakhan nai na khou mei Bible bam ha khou guang tat, guang tat tina, you must be a blessing for others. Nang hei maansei guay khang suaihiam sw nina de. Nang paan khou rui maansei guay, kaikhunmei guay, kandihmei guay suaihiam laatowmei maansei sw nina de twna lat hei, alung ruina dun diangmei lat hei. Tau hei kaikhun tuang lam, atuang motto thu Holy Family hei. My motto is Holy Family. Kumna first Mass hei, Thanksgiving Mass hei Holy Family khou lou punina kakhan rey tuang e tiki e. Kum kaganv connection tei chau mak khe na, kazuan di khou lou e tini e. Holy Family. Nthanmei kaikhun, sei kum Pope Francis ruina ni June 22 khou, 2022 khou kamei conclude sw dat ni Amoris Laetitia katuang exhortation. Nthanmei kaikhun tingkum hei kazuan dana nsuklou dat ruina Pope Francis ruina Year of Saint Joseph tu luai kan the, December 8 nung tu. Pope Francis ruina tingkum kathan, asei kum hei aniu khang kum tuang tingkum kau palou dat puni cho twna khwanna karim bam tiki declare swmei tiki Amoris Laetitia tuang thu naramei lat the, nzianmei kaikhun khou, love in a family tw bam e. Actually, actual transliteration amor, amor, nzianmei. Kaikhun hei sw nthan rey nina de, kaikhun hei gay rey nina de twna Pope Francis ruina extend swlou dana June 22nd khou conclude sw dat puni. Theme of this year, asei kum tuang theme hei Love in the Family. Nzianmei kaikhun, kaikhun khou nzianmei nai khang, family and love. Mei lam khou rey khou tei ni salou tuang e. Mei bam ni pray rou salou tuang e. Niw ganv khou kum bo, niw tau zu khou hei no guay ta mak pat the. Example khat salou tuang e. Asei hei apui le apu nai na thu, ano, akhat amu pu khatni kena neilou bam ni na, ano, naneimei ni. Khat khat ta lungc kariuna, zauc lana, nai no ni na sa de. Psychologically, gaymei tuang khou success story khatni ram khat khat gaymei tuang thu, nai no, nai no tu kummei ta, rammei no, akai no, inclusive. We, ni, our son, our daughters. Tiki, mbe re kummei. Exam fail sw tuang ni. Kummei ta twn makmei twn tat tuang ni. Sia khat suai bam tha. Nang no. Nai no tu dam hina ni. Nang no di the. Your son, your daughter. Kaikhun khou bammei tuang hei. Aniu kaikhun hei gay khou tu tha. You should remember the first love song in the Bible. First First love song in the Bible, Genesis chapter 3. Khumei dui le mei love song, Paulou timei nang pu nang sai khou a, mei du a. Recently, one wrong mei du khat. Sa Paulou timei nang sai nang kai khou e. Mei lu ta mei. First love song khou Bible Genesis chapter 3 khou lou the. Mei love song hei family love song. The first ever love song. Kandih khou reyliangmei love song twna salou the, Adam rui salou tuang the. Adam tei damclou the, khouringh khou na azu tingpuk khou gaymei azu kasiamhlou de. Adam hei khat sin kamei kalungning khou neihloumei tuang khatni pian thay mak na, kazaeng si bam khwan nina, Ravguangc na zauclouna, akumna chu ni. Nang ti hei, mei khouringh ti hei khatni, kandih khou kalum prik ti hei kaipouc sw tho, Adam twna tiilouna lou si. Adam ha kazaeng si nunc ha khat sin lou bam mak ta. Mei ta howna Ravguangc na, hes, mei nunc ni the. Kamei karana bam si khat kum zaeng the. Twna kakhang ntumei akhat kaziap khang tiilou rapmei nunc ta tabui sw bo. Bible khou English lam pa the. Adam khang Ravguangc na Eve kadaeng khou damclouna tiidungclou ra mak khou Adam rui na zauc lana, Eve ta zauc lana, first love song sw bam ta, kau rana kau bam ta, At last, bones of my bones, flesh of my flesh. Ching kham khou thu, arau khou rui kasiammei arau, azanc ni azanc. Khou tana Adam hei sarin bam neilou neilouna, first love song, bones of my bones, flesh of my flesh. Mei tuang lu, mei tuang lat khou tei rui na kaikhunc kasiam na the. Tiki aniu thu kum bo. Twna nganv zian mak thu, I love you so much, nang ta nzian de, nang ta na de the ning bammei rammei twna nang kaikhunc guang dualou ra, lou pan khou zing, mbu sut thau ra, kanow dungc bammei lun how ra khou, at last, bones of my bones mei phang khang, alas, alas. Kummei tuang sakhan tha ni, apalai. Ni. Ganv guay le, khwan zing zi tau, nang now lun how khou nang kumna sa ni. Pala, tu ni. Hei! Azanc khou rui azanc. Azanc le azanc. Arau le arau. Adam kumna swan biu dai. Khatni nang now ta, tau hei, kaikhunc guang dat lana, ngausanna pum ritmei ganv khou, khatni ngausanna pum pammei ganv khou, neihlouna Ravguangc kaipat ding the, thank you twna, aniu guay lana, meic nac ti hei makuat thauna swsui khou ni twna nang nai kaphian ni, puipu, kum makna, another problem. I bo ti ta, no, ram gay ra san, tu kum tuang phuan na ni. No, ram gay ra san, i bo the. Kaikhunc kasiamna, ngausanna, tiilou e the. Ravguangc ta thuanc kuna, at last, Adam kumna ni, nang tuang kaipat gaymei tiilou ding the. Kaikhunc hei khat le khat ta, now le ganv kakhou nzian, na guay ta makuat chui lana, kaikhunc hei nthanmei kaikhunc, nzianmei kaikhunc, Nazareth ta, Nazareth kaikhunc lulung kumna aniu lung khang kage nai tuang the. Heikum khou rui na, namdih khou rui ni, kaikhunc khou rui ni, Ravguangc tuang taanv, lampu khou, amuh swna sa patmei ni, pak pat de ni. Leaders gaymei ni pat ni, ntak ningtingmei ni pat ni. Kaikhunc hei paruat suat de thu. Niu hei future peyna kha mak puni the. Cardinal Tagle twna Philippines mei Archbishop, Manila khou swlouna tau Cardinal Prefect Rome khou Pope Francis bang khou thu one of the ni head swloumei Cardinal Tagle, Antonio Tagle twmei tu sa e. Western country khou tau hei ravkai khou Sunday khou Mass tuang tang ganv khou galau ganv khat si mak ti tei. Karau pou pei, ramdai puna. Ni. Europe khou ta, Germany mei khou, ravkai hei ni cathedral, Baihmei swlou kummei guay ni, Muslimmei guay na mosque guanna, market swna, liu na, masian duina, Christian kapum na, kai Muslim na gay ki ki na. Sunday nang rui kai kum ma sw ta la khou, galau lun thau um the, tarou khou pai ban suk chanei, ban lun du. Kamei na experience kha salou na. Kumna nei khat kiu kamei ma sw khang nam kha khou guang di, galau guay, kamei ma sw khou di, kapra riau, kabui kabui na, wan na, nam na guay di, lau ma san guay kap di tu. Ma kapra riau, la tha na kapui pui, kazaeng pat na, kapui tu, nga na, kapui na, kazaeng pat na. Ti gu da ma, kamei tu, lungning khou. As. Gu tu thu. Nga san na, kabam diu, rakai lung khou. No problem. Em, rai, gu tu thu. Disturb sw di, di ram, di, disturb sw di. No problem, kam, gu tu. Nga san na, kabam, mai ma sw, mai sw. When I hear a baby cry, I know there is a future in the church. Nga san na kapra riau lu pan chumei tuang phuamling rakai lung khou tei future nai the. Mai sw e. Kummei pat zaeng rui na aniu nga san na guay tei ni, aniu na guay tei ni, rakai khou, Sunday service khou, kaikhunc khou, family prayers khou, aniu na guay tei ni, tina, swlou khou, Christian lung, lungriak khou, lungriak khou, titanlou khou. Kummei thei, mei phuamling, Saint Joseph Catholic Church phuamling hei future nai ni e. Sei guan hei holiday tina, nsai khou gay mak ti de. Kummei thei thu, Sunday khou, around church ni same. Tingzin kai tha. Chowkidar, kai lu na tada khou na, catechist lou na, khatni church la khat nai na music kadi na de. Mipui ba tai ni. Alau khat tini how na. Kummei sw mak kha. Masan na ro riu, ro pa ro kap ro ri mau niu. That church has a future. Kum zaeng rui na, Holy Family tuang theme hei lay na, guayna, kaikhunc kasiam khou, phuamling kasiam khou, tui thei nang le ai kamei the, kumna, asei hei, meipui katmei tanduan khou, thuankumei katmei tanduan khou, meic guayna kaikhunc kaguay, aramei kaikhunc kaguay, kaniw guanglou bammei kaikhunc kaguay, katlou puni. Thanmei Nazareth kaikhunc lulung tei kum, now le ganv, Joseph le Mary khat le khat nzian kum, kanac Jisu Khrista ta makuat thau suina makuat luat thau kum, na guay tei ni panty kasiam thauna, nzianmei rui padikmei kaikhunc nam twna lungc bam ni khang, meic guayna khang, meipui thanmei, katmei tanduan katlou puni the. Kumna Christmas 24 vigil khou ai na dat puni. Lou nunc tei Bishop John Thomas ruina akhou Faculty of Priestly Ministry guayna tiilou the. Confession, anointing, amu suanloumei tang, tang guayna kamei we can exercise na khou kamei faculty tiilou the. Kumna vigil nung, 24 nung hei, confession ni dungc puni. Kumna how twmei confession talou ni guay ni chamdanvlou pu tho, hapta khat, bu zia ni na ni sa, chamdanvlou tuang the. Kumna nthuan hei, hei tou khou program hei tina hei tat ni the. Kumna, mian bam khou ni 16 nung hei, turai pa tuang program khat na de, Memorial Stone erection kapou ni de ni. Hei tuang hei na dat ni, hei tu luai dat ni thei. Lou nunc guang bammei Deacon Samuel ram khou thei kum guang e, Samuel ni. Nsamei pu, duk kan, pu, bi na bai du ni. Hei pu tuang ordination tei, pu ni de, nang kai ngau reu ni. Mei sa lu ni kan ni, hei kan sister ni, father ni, kan ni. Kumna luai de na, January date 15 nganv, I will be available in and around Nungba Parish, Tamenglong District. Kumna, thowmei, amu tuang suaihiam, lou lou ni na, Father le, kai khou na kalum lu, tiilou o twna, aniu guay na program arrange sw ni the ni, mei ta khou di the, January 15 khou ai ta dat ni the. Na, re naimei, kalumlou khang request sw bammei guay, tithaylou o, mei thei tuang program ni ti siam rai ni. Sa ni the, kubian ma khou New Year date 1, kum than nung mass nai ni the. Chamdanlou tho, mei pang guay the, lu lat swn chui sw, ramh ti khang, tuzan khang, mei ta chamdan nai. Lu lat swn chui khang, confession ta chui khang, mass kadam, mei khou sam chui khang, kathiak kabai thu. Tau thu, pari ra sai the, nam ni ta the ni. Tina, sakai saku nang salou mei nang ni the, pan tau na, pari ra sai mei guang puni the, kumei riu. Thayna sa tu the, pan tau ma kuna ni. Kumna kapaeng zang guang bammei, nam bai thu guang bammei, tau mostly, tau ti, Sir Jack, Joachim, Duiluan thu kai bammei, o, chana Solomon, Pou Singlung, Langmei, Sanzi thu kai bammei, Khoupum na thu nang bammei, nai, tei nai lu, lu ni guay. Khatni nam kabam thu, za guay, Saint John School uza guay, Sir Justin, Sir Maibo, guay guay, Miss Florence, ni guay, Rosemary, Agnes. Hei zu mei guay, kapaeng khou guang mei guay ken, nangniw ken, chang kum mei daw the, nangniw khatni, Suaihiam, Kalam. Mei guay na, rey na tau samei sw diu. Tau hei guay na, thow dinglou ni thei, niw rui intention maansei, prayer of the faithful tei, suailou puni, guayna thow ding tho. Aniu rui dawlou khang, Poubauhmei, aniu ravsuai swlou o. Poubauhmei, nang khou aniu rui kalum e hei tu thu, aniu tuang Pope Francis, khatni aniu tuang Archbishop Dominic, khatni atuang Bishop John Thomas, Parish Priest Father Jacob, Bishops kaguay, amuh guay, taw guanglou bammei kaguay, aniu ruc khou nang tuang suaihiam kaimei tiilou o. Kummei thei, nang lat nchumhzihmei khou bauhna dinc ngammei amuh nunc sw khang nang rui na suaihiamlou o twna nai e, aniu kalum khou. Poubauhmei, aniu ravsuai swlou o. Apui apu swmei, apui anei swmei, katai khunmei kaguay ruc khou Poubauhmei nang khou katlou e. Aniu rui na ryanra lana, khaeng lana, akhang rui taanc ruailouna, support swlouna, sei hei nang tuang ravcha khou biu makmei ai tei hei nang rui ta mak the. Hei hei kaniw paan khou rui e, kaniw ravsuai paan khou rui e. Kaniw ruc khou Poubauhmei le, nang tuang suaihiam tei kailou o. Kummei thei, pum rari gaymei kaniw ruc khou tiilouna, simei thiammei azuh khou rui buna tii bamlouna, pum gayna, Ravguangc nang ta thuanna, nang hym lungc daw bam ngammei kaikhunc sw khang nang rui na suaihiamlou o twna nai e, aniu kalum khou. Poubauhmei, aniu ravsuai swlou o. Heipui phuamling khou bammei kaguay, aniu tuang catechist, church elders kaguay, aniu phuamlingmei na kaguay, thiam thau kaguay, nang sa ruc khou Poubauhmei, nang suaihiamlou o twna nang khou katlou e. Heipui phuamling hei Poubauhmei, nang hym lungc daw ngammei phuamling swna lungc bam khang, khatni reymei lwmloumei nunc, missionaries kaguay, khatni aniu pupouc guay, nang lat chulouna, nang ta lwm tipna lwmlou pi zaeng khou rui, asei mei phuamling hei ringcna bammei tuang e. Kadai swna mention swlou nimei, apu Abraham, Tuan Reipou, apou Baihalupu, Michael Khaisinlung, apu Kadulungpu Theiling Gabriel, khatni baihmei, aniu tuang catechist phungclou reymei guay, Pou Lungpan Matthew, apu Meiphuailung Simon, aniu pui mbaanv khou rui sansina tapu kamei, Pou Matthew Chunpu, Pou Duanlung, kaniw ruc khou ni Poubauhmei, Kaniw tuang lwmloumei paan khou rui kaniw kathay laa tow bam tuang e. Meic niw guay ruc khou Poubauhmei nang ruina nang zauzianlou o, nang tuang suaihiam tiilou o. Kummei thei, nangniw kaniw rui lwmloumei thay tei aniu guay ni meic guayna khang nzan lana, khat le khat khang nzianmei kaipat swna tikarina lungc ngam khang nang suaihiamlou o twna hei the, aniu kalum khou. Poubauhmei, nang ravsuai swlou o. Ntaw meicpui tuang thuankumei dam, katmei dam laa tow cham khang guang bammei, kapaeng kazaeng khou guang bammei, azu khatni apui anei swmei, apou apei swmei, apui apu swmei kaguay, aru arian swmei, thiammei danmei kaguay taw hei guang bammei kaniw ruc khou ni, ringhmei Ravguangc nang ruina nang tuang suaihiam sabi sabamei tei tiilou tho. Kummei thei kaniw khou pum rui gaymei kaniw guay laa tow lana, nthiammei bam azuh khou ruina kaniw ta kanlouna, kaniw khou ni nang ruina suaihiam tei tiilou tho. Kaniw ruina tat dat nimei kabam kabam gayna tat dat puni e. Chaeng pum khou sui si suaimei khamnamei zuh tei ruina tibam tigalou o. Kaniw bam gayna tang dat makpui san khou ringhmei Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei ruina lamlou o twna tuang simei the. Aniu mei khang rui kalum khou, Poubauhmei, nang ravsuai swlou o. Aniu pu thaeng kat suak kamei, aniu pui phuamling rui kat kamei, kaguay khang aniu phuamling khou ni tawlou khou. Kadai swna, apu lau swmei, Thomas Thundaipou, khatni apu Mumbangai Paul. Dominic Lunggaini, Martin Gaizungam, Tingopou Aloysius, Petuanlung, Ezekiel, Apou, Apai swmei nunc, Apou Lungrini, Lawrence, khatni baihmei kaguay aniu rui ningtowna, nzianmei kaguay aniu pu thaeng tat sw nimei kaguay, kaniw bumaeng khang tei, ringhmei Ravguangc rui gaanvmei riu khou zay guanglou diu, kaniw nuan guay ta khiu thanlou diu, kummei thei tingsaeng zaeng lana baanchara le twna Ravguangc bam khou bam khang aniu kalum khou, Poubauhmei, aniu ravsuai swlou o. Nang rui ringhmei Ravguangc, aniu ravsuai dawlou nimeipu, aniu lwmmei kaguay hei e. Taw hei aniu lungning khou khatni aniu muang rui sa pat kamei, sa kei kanmei ravsuai kaguay hei tingkauh nang rui la thaulou puni the twna lwm the, aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Poubauhmei rui gulou the. Nzianmei achai akaina guay thiu, ai rui katmei le, nangniw rui katmei hei, Ravguangc ngamparymei Kapu ruina laalou khang kalum di kho. He, Apu Ravguangc, ramh kata karana damcloumeipu Poubauhmei, nang tuang suaihiam kasing phungc makmei aniu rui laatow the. Nang ramzian tei aniu guay ruina laatow lana, tiipat datmei hei aniu thau e. Kummei zaeng khou rui, mi puakat ruc khou nang tuang suaihiam gaymei tei tikailou dat tho. Kummei thei aniu guang kaduai bammei maansei guay ruc khou ni, aniu khou gaymei kaipat swna laatow dat han puni the, nang khou silou kan the. Poubauhmei, aniu rui lwmmei titatlou o, aniu ramzian titatlou o, kummei thei ramh kapumna nang khou laatowmei tei nang khang aniu tiipat datmei sw diu. Mi ravsuai hei aniu Kaipouc Jisu Khrista paan khou rui. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou kan diu. Nangniw lung tithaulou o. Aniu Ravguangc ta thuanc ku di kho. Nthanliangmei Apu, nang nzianmei nang na Jisu Khrista paan khou rui, kaganv kathuicna khatni kabam kathuic khou, nang ta thuanc kumei hei kachang changna nsumhmei e khatni nang ta thuanc biu rap e. Thuanc kumei hei aniu tanduan e, khatni aniu ringc bam e. Reymei swna guangmei khou tei, kamei rui niamh keyna, zeipum zanpum lwnliak swna chaguanhlou the. Mi hei, mi tei rui, kahu nungc nang rui ning bammei tithungclou the. Kumna tingsaeng khang guloumei zaeng tei lanclou the. Katik kahymdaihna guang dat pwkhou, aniu mi tingmik ta tei zauc bammei guay rui, saringmei nriatloumei tanpy tei lan chamhmei sw khang, ntaw aniu rui mi ta tei machwnna bam e. Kumna baanchara le baanchara daihmei guay, akhatni guang nunc le, ngamzinpou nunc le, khatni tingkauhmei nunc le, tingkauh tuang ngam guay le kazauhna, aniu rui nang hym ta tak makna tingsaengzaeng lu swna suan daw e. Poubauhmei, nang hei kachang kalingna nthanmei e, nthanmei kapumma puakpatpui bam e. Mi kaipat ruc khou, nang Bumaengh Nthanmei zikdui kumcna kailouna tii nthanlou o. Heikumna, mi guay hei aniu khang Poubauhmei Jisu Khrista zanc khatni kazei guanlou, guanlou nuh puni the. Kata ravsina zuanloumei ganv khou, kamei ningkha swna ryanra akhaeng khang nuhlou the. Kamei ntian laa the, khatni nang ta thuanckuna ntian tei bibak the, kaziap nunc khou tii lana sa kan e. Nangniw mi hei laa tho, khatni mi khou rui tu tho. Mi hei apumc piu the, mi hei nangniw khang tiilou puni the. Mi tei kumna tat tu guay tang lana, kamei rui zangguang lana sa kan e, Nang ta thuanc ku lana, khatni sa karuh ku datna, zangguang tei kaziapmei nunc guay khou tii lana sa kan e, Nangniw guay mi hei laa tho, khatni mi khou rui zang tho. Mi hei azayloumei guangc the, kathanhmei khatni tingsaengzaeng latdanv tuang zay the. Nang khang le meic guayna khang khatni nuan guay ta kuaklou khang rui tiipatloumei azay guangc kiu the. Ata ningtow bam khang nangniw rui mi hei taanv o. Aniu lwmmei ntheihloumei ta ndauh pat di kho. Karam thei khatni ringcthau datmei ta ningtow bam khang, Kapu nang khou mi panty tiimei tian, mi kanloumei zangguang, nang khou aniu rui tiipat re. Nang hu khou ding khang khatni nang ta siamruai sw khang biu e twna aniu ta kasing chaklou pi zaeng khou rui, aniu rui nang ta thuanc ku e. Lungniamh ma aniu kalum e, hei kiu thu, aniu guay Khrista pum khatni kazei, kadam lan chammei guay ta, Bumaengh Nthanmei rui akhatna sw khang zayguang kariuloumei sw diu. Poubauhmei, kandih kabam kathuic khou nang tuang phuamling ta ningtowlou o. Nang rui aniu tuang Pope Francis, aniu tuang Bishop Dominic Lumen, khatni John Thomas, khatni ravchaptaanv, taanv phungmei kaguay khou nzianmei le lungning daihmei tei tii padiklou o. Mi kandih khou hei rui, nang pam khou khou dat kanmei, nang bangpu, nang bangpui nunc, nzian liangmei, kaiza swmei nunc, Father Augustine ta nzianloumei nunc, Late Joseph ningtow o. Poubauhmei nang na Jisu le biu cham the, khatni hei cham the, kamei ringcthau datmei khou ni Khrista le akhatna kadam nang chammei sw kan diu. Aniu kaina, aniu chai nunc ringcthau dat puni twna, nang na zaeng thay khang ta kanmei nunc ta ningtow ru o. Khatni nang zauzian lungc khou thei kanmei nunc ta ningtow ru o. Kaniw guay ta nang bammei riu khou phungc guang ru o. Aniu kapumc ta zauzian ru o twna kalummei hei kiu thu, nchangmei Mariam Ravguangc pui, nthanmei kaziap nunc le khatni tingkum nai sa nangmei lungc khou tana bam khang, nang tuang nthanmei nunc guay le kazauhna, ringcsuangmei panty khou tambi kadam lan cham khang, niumei tisw o. Nang na Jisu Khrista paan khou rui aniu rui nang ta nthanmei nunc le kazauhna, thuanc ku khang, khatni sa tu ku khang, zauzian o twna kainai e. Kapaan khou rui, kamei le, khatni kakhou rui, ngamparymei Pu Ravguangc, khatni Bumaengh Nthanmei le kariuna, hymdaihmei guay khatni chakhwang guay hei, taanv makna tingsaengzaeng nang khang e. Poubauhmei tuang latdanv theilayna, khatni Bumaengh Nthanmei rui lamluailou pui paan rui, Kapu khou huayney khang nchamloumei ravsuai tei, aniu rui bauna sana kalum di kho. Tingkauh khou bammei aniu Pu, nang zanc nthanmei sw kan diu, nang guang kandih guang kan diu, tingkauh khou kumna kandih khou ni nimei sw kan diu. Mi katui nunc tuang taku kazauhlou o. Aniu khou guaymei ta aniu kauloumei kumna, aniu rui guaymei guay ta ni kaulou o. Aniu ta thiam khou sanzalou o. Mei kasimei khou rui aniu ta kaulou o. Amen. Nthiammei bam kathuicna khou rui aniu ta tiiluaklou o. Poubauhmei tingmik kathuic aniu khou chuzaenghmei tiilou o. Nang zauzian rui aniu ta nuan khou rui khatni chwnsi zangsimei khou rui tiiluaklou o. Aniu rui Poubauhmei Jisu Khrista guang datmei ta machwnna neihlamei chwn rui nai bammei khou hei lung ryanramei chwn ta lagatlou o. Poubauhmei Jisu Khrista, nang ruina nang ziap nunc khou salou e, ai rui nangniw khang nchunzaenghmei tiilou du the. Atuang nchunzaenghmei nangniw khou tiilou the. Aniu nuan guay ta zauclou riu, kummei tiki nang phuamling khou lwmloumei nunc ta zauclou o. Kumna nang rui ningmei thei layna nchunzaenghmei bun keylou o. Kalam thu tingsaengzaeng ringcna guang tu bammei Ravguangc kiu nang e. Poubauhmei tuang nchunzaenghmei nangniw khou kaganv kathuicna khou nai kandiu. Aniu khou nchunzaenghmei lwn tei khat le khat khou kat kari khou. Zauclo, Ravguangc lauziu nac ti hei. Zauclo, kandihmei nuan lagatloumeipu ti hei. Lauziu nac tuang taku khou kaw guangloumei nunc tei neihlamei e. Poubauhmei, nang rui kaw guangloumei hei ai kum e, kummei tiki nang rui ai salou khou, bumaengh ai ai ni. Booklet number 29, 29. Booklet number 29. Ringmei lalu khou 88, 88. kalung kalung khou, kalung khou, Jisu rui na aniu lung khou guanglou the. Suai mak nga kamei rui na suaihiam neimei kathuic tiilou puni the. Lana mention sw mulou kamei azuh ni kalungning khou pat re. Kaniw khang tei ni ningtow kaluailou da khou, mei tuang church lwmmei phungc guang reymei pou kaina Irenaeus hei pu tei kamei ni pulou bam zuan kan the. Kabumaengc khou, kabumaengc ti hei ringcsuangmei kadam katuang cham ma, Poubauhmei le bam cham bam puni the twna ai lwm the. Kalam thu kamei rui na aniu nam khou, phuamling khou lwmmei phungc guanglou the. Kapaan rui taw hei amu sisters nunc, missionaries azuh ni chapatna bam the. Mei ta daina thuanc ku the, khatni Ravguangc rui kakhang gaymei reward swan tiilou puni the twna lwm the. Ryanra khaeng lana Christian guang rey khou bammei nunc, apou David Thingbangmang kamei ni kasan sina aniu hu thaeng ta swan kan the. Kumna pan sini kakhang tei ni kadam ritmei Ravguangc rui tingkauh khou tiilou puni the twna lwmmei the. Kakhang tei ni kalumlou khou baihbaihmei nunc, lwmlou parey khou ryanraloumei nunc, akhaengloumei nunc, apu pou swmei tu guay, pui nei swmei tu guay, nangniw zanc ntana sa pat mak sini nangniw lung khou kalumlou pu o. Ravguangc rui suai makmei suaihiam tei nangniw khang tiilou kan the. Meipui phuamling khou rui kapaeng khou, Imphal khou, Tamenglong khou, kabam baihbaih thu lungc ta bammei kaikhunc guay, khatni nang rui na zauzianlou o, Poubauhmei nang khou katlou e. Pou Singkai, kaikhunc nunc, Pou Thuan Kai kaikhunc, Pou Solomon, Sumdailou Kai kaikhunc, Ulou Dai Kai kaikhunc, Sir Savio Akhiu kaikhunc, Imphal ta bammei, Uncle Thomas Atu, Goodness kaikhunc, Nampaeng khou rui mi ta kamei nunc guay, kabam baihbaih thu, kataanv baihbaihna tat bammei guay, Deregesu tat bammei, taanv bammei guay, kaguay ruc khou, Poubauhmei nang khou, Poubauhmei nang rui kaniw khang suaihiamlou khang ai rui katlou e. Lungning daina meipui tuang phungai khang mapung tiipatlou khang, sandui sandan tiipatlou bammei, kaniw tuang naimei kaipat tiipatlou bammei maansei kaguay ruc kaniw nang suaihiamlou o. Saipi Tamtiliu, Jacinta and family. Khatni baihbaihmei zu zanc tana ai ningtow na sa bam mak khe. Tiipatlou bammei kaguay ruc khou, Poubauhmei Ravguangc nang rui na, nang suaihiam, tiipatmei kum suang laatowmei rui duan gayna laatow makmei sw diu. Meipui tuang Eucharist kadam lan cham khang guang bammei guay ruc khou, Poubauhmei nang tuang suaihiam, chuzaenghmei, pumc rui gaymei, lungning niamhmei, nzian thaymei tiilou tho. Aniu ruc khou nang zauzian kum kailou tho twna the. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista tuang khou rui. Amen. Kalum di khou, meic guayna kalum o. Heavenly Father, we thank you for the gift of your Son, Jesus Christ, who has come to redeem us, to sanctify us, and to be with us forever. We thank you for the gift of this most holy Eucharist as we have celebrated just now, and for the gift of priesthood that you have given me. Bless our works, our intentions, and all that we have offered to you. Bless everyone who have gathered here for this Eucharist and who have partaken at this Eucharistic thanksgiving, Eucharistic celebration. May your peace and joy, love remain with us forever now. In the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou kandiu. Ngampri rimeipu Ravguangc rui nangniw ta suaihiamlou diu. Kapu, Kanac, akhatni Bumaengh Nthanmei zanc khou rui. Amen. Chuzaenghmei khou tat lana, nang panty rui Ravguangc hym tii ndauhna lungcdauh o. Ravguangc ta thuanc ku kadiu. Booklet number 2. Book 50. There shall be showers of blessings. Pou mei ba tei guay dungc kai khat lou ta kham bo. Kumna tau, tuang, tanduan khou, Father Augustine tuang, rey liangmei katmei tuang tanduan khou, guang kazauhloumei guay khang, katuang, kamei na Mangalore twna, kadan hang la, tu khou, kun hang la, akhatni kathuk, na hakna, liu guangmei tuang puat kat akhat. Aniu Christianmei tuang ngi akhat the. Meic guayna khang zan lam de tu e. Rosary, Mangalore tura, u tura guang the, South India tura. Mei tei katuang kapat swna, ta kaguanglou bammei mansei guay khang. Mei hei aniu tuang ngi the, Christianmei khan, khat swna lwmmei khou. Kummei tei, meic guayna mei sinsw chuyna sinswlou tho. Father Augustine ta ningtowmei swna, piu chuyna, ri ngammei tuang khula dai tei, meic guayna mei, sw di khou. Kumna tau, luaimei ravsuai lou mak khou e. Dalou nungc tei, aniu guay, Father Augustine khang, kapat tiimei tuang ganv tei nina, lou sui ri lou mak khe. Kamei ta thuanc ku loumei tuang ganv tei ni, fathers, sisters, khatni bishop, hei nunc guay hei, u thu tat nimei ra khou kai khou e, buan man hei rui na limlou thena. Kum tina, sei hak, tau ding hak khou hei, kapat tiilou ni twna, nzianmei kapat, ringlou bun bun lou bammei tei, ntau ding khou e, tii pat ta ni paganv ta na the, gay ni ra ni tha e ni, tha e thau thau chu, kakhat kanei na bam ni, kathumh padeih na bam ni, kasuai mak khe, heikumna mei tei ni, ntau, rav kalungmei dam hei, bang kamei tuang ravsuai hei lou tan rap tu le. Mei tuang kapat tuang ganv tei na. Aniu nzianmei Father Augustine hei, mei twna dinglou bam kai khou, mathangc mathangc tei ma guang tho, kummei thu, ai rui na kaniw zanc tei, mei khou declare sw bam ni the. Guayna, Ravguangc zanc khou rui na, neihloumei tei, thuanc kumei dam tei, lou suina lou khang. Kum hen tau hei, mbang loumei ravsuai khang tei, Mister Lungpaeng Matthew. local catechist of Saint Peter's Church, Kanbianpang. Guayna thangc kumei ravsuai khang cross lun. Amen. Thuanc ku e, Apu Ravguangc, nang zanc nthanmei ta sa ku e. Hallelujah, hallelujah. Aniu ta kaloumeipu Poubauhmei Jisu, nang rui zauc nzianlouna sei hei, lauthuan ping thanmei neimei gaymei nang rui tiilouna, aniu tuang na swmei suamlung rui, amu swmei tuang, nang zat nang zei, kat patmei tuang taanv daihmei tei nang rui nuhloumei zaeng khou rui aniu duan gay zaeng gayna, mei tuang taanv duan guay hei aniu laa tow the. Thuanc ku e, Akaipouc Ravguangc, hallelujah, hallelujah. Nang zanc nthanmei ta aniu sa ku puna, nang khou suan ngan nai e. Aniu maansei kapui khou nang rui suaihiamlou the. Akhatni aniu amu swmei maansei khou tei, kandih kun padeih khou, kandih zati le zati khalakmei tuang lang e. Nang tuang chuzaenghmei, khatni nang tuang ram gay tei, dindauh pangammei na sw padiu khang, amu sw padiu khang, karuh khou tei nang tuang suaihiam zauzian du laymei tei tiilou o twna nai e. Thuanc ku e, Akaipouc Ravguangc, hallelujah, hallelujah. Apui Mary nang rui ni kaganv kapui na khou huayney nkhalou o. Nai bammei tuang ravsuai hei aniu ta kaloumeipu Nazareth Jisu Khrista zanc khou nai e. Amen. Madam Rosie rui na taw guangna tii kasuang the. A thu kaganv lou saeng makmei pui de. Latkaeng khat kanaina neihloumei le thuanc kumei, pian makmei ni, salou timei ta, alungning pian makmei na tu zaeng khou rui na, latkaeng khat kanaina salou nina, mei tuang gift khat tiilouna tat dan nuang kani de, nangniw lung gay bam na e. Zimang tei kanei guay na khou ni, ansei azu nai kaganv tii puni ka tii ni tii mak rama, masei guay a hi tii bam thena hei kata, ganv railou tuang hei. Kum thena, rui na salou nimei thu, nangniw guay rui na pu sa swmei, kabang karu bammei, thiammei, dammei, kaguayna rui na, kalumlou katin, suaihiamlou katin, ta bammei guay khang tei, kanei aniw guay na khou rui na ni thuanc kumei lat sa, mata khatna sini mei na, salou ti thei alungning pian nimei zaeng khou rui na kading a, salou pui tuang the. Kum thena akana swmei sumbung rey sei thu, nang pu nang chan azu kaguayna rui na, nang khang suaihiamloumei tei Bumaengh Nthanmei rui na, padik bam khang the na ani lwm e, nang nai aniw niw rui ni lwm e. Kum thena taw thu, lat ni sa gay bam zi the tiki, nang rui na Bumaengh Nthanmei rui na padik bammei zaeng khou rui na, Jisu ni hamh mak ge, tiki, kanei de. Jisu Khrista rui kaziammei nunc guay khou Bumaengh Nthanmei kailammei tang, tabui lat sa kan cho twmei mei guayna na thay man the, explain ni sw da zi the. Taw thu akana swmei nang taanv hei taanv thuy the. Nang rui puan piu lana taw thu nang hei kandih kun padeih gaychamv hei dinlik suina dinc ta tho. Ping riu, ndauh riu, nang tanmei kathui, nang bammei kathui, Pu Ravguangc rui nang ta kaengloumei sw diu, suaihiamloumei sw diu twmei nang nai aniw gana khou on behalf of aunties, ai rui na hei la ra salouna, atuang gift lui makmei de, kumna tiki kanei mei tei, ningtowmei swna, mei mukla hei nang tanmei kathui hei Nruangmei zati, kagun kaga ngaeng bam kani khang, akana swmei tuang hei na tiilou puni the. Mi guayna ta, kabang karu bammei, kumlingmei guay ta thuanc ku the. Thuanc ku the, Madam Rosie. Taw next rui na Mister Amos and his family. Ai thu lou saeng liang puni he. Kumna meic guayna ta thuanc ku, Ravguangc tu thuanc ku liang. Meic guayna mei kakapou ta ni meic guayna ta ni khang guang bammei guayna hamh makmei, guanglouna ta ta kamei guay ni thuanc ku ranv di he. Kumna, ramh gaymei nang khang tiilou khang mak ge. Kummei cho tiki thu, guang tangloumei thei layna, nang tuang, hei kaganv gay kamei ganv taw, zaengmei khat khou ta kei kamei khuang ganv khou tei, latowna neihloumei zaeng khou rui na, lui makmei tuang kaipat sina tiilou nge na guang mak tuang the. Kumna ramh khat sina sina nang khang gaengmei tuang pat, rui na tiilou khang mak ge kum bam sini. Heipui tuang khou hei, arammei thu, ginrammei sina thu khou twna sa e. Tiki aram thu kha hei, hei kha lung khou hei, hei kha lung khou hei, Bible makmei, Bible louna nang tat tuang the, kamei ta kadilou ni pi tuang the. Thuanc ku the, mei na ta. Nai ding the. Arunachal twmei phungna, kazip ta bam mei khou ni, pui kanei swmei guay. Ni, ani tei ni, Mister Amos and his family, mei ta ning bam ni tho. Next na Mister Bosco and his family. Tau hei guang ke. Bosco kanau. Madam Guang guang de. Guang na sui sui na ti bam de. Madam Matthew Guang. Kaka kapat gay rei kamei pung kamei. Tei ning ma tiilouna. Lou ni thun ku ding the. Tau mathang tei na. Missus Khuanna, tau hei Arunachal khou, tau hei Father Augustine ruina bam bammei tuang bam khou Misimei majority tribe khou mi lou de bammei. Heikumna thang tei kumna tat bam kai khou tei, ningtowna bam ni khang, kaka kakhunmei tuang zanc khou ruina, Madam Khuanna, akhatni kaka khunmei, ruina khou ruina ma tiilou the. Kaniw guay lungc cham ma ta bam ni the. Aram kummei ni the ta lungc. Kumna mathang mathang kum tha ni pia khwan the. Ka the thun ku the, kagay namei the tu e kanei. Next na, Miss Aching, Aching Leu. Ruina katuang kapat guaymei ta ning ma, gua khun na khou ruina, kanei le, kaniw guay, mi guay ni tuang kapat swna, hei tan ma tiilou bam the. Thun ku ni the. Tau hei, next ruina, Madam tau hei, mei tuang lat kumna sa bam ma, khang kumna ning parap tip ta ni sa pat thui mak tuang sa, tina nai, nai na re. Kumna, Madam Dithuileu Flora. Katuang flower ni, katuang kakhunmei, Diangliangmei, Father Augustine le Diangliangmei de. Kumna late Thomas Thondaipou. Kamei tat kan sini katuang zanc khou, meic guay nang ta lungc bammei kakhunmei guay tuang behalf khou ruina, kamei ni kumna nga ti khang ding bam the guang tho. Kaganv lousaengmei bam khwan sini meic guayna ravpuaklou o. Mi tuang occasion khang rui twna aniu huayneymei ni tingsaeng khang guang kan the. Kumna huayneymei kan ruina, tingmei gaymei ni lou taw the, kum pi zaeng khou ruina, salou nimei, suanlou nimei guayna khang khou akhaeng muayna ni, lou gay khou akhaeng bam khou samei kiu, mi tuang khang rui twna aniu ryanra sikna ni, ai thu ryanraloumei tuang ni mak ge, mi tuang nam khou bammei guay rui ryanrana ni, kaganv tei tingsaeng aguang kan the, kum pi zaeng khou ruina, ai ni lat katina salou ni e, kakhang ai kaipat akhatna sini material, puatsei tuang kaipat ai tii khang ni chamdalou mak ge, kum e tiki, heipu lat sana hei, apui alaumei tuang lat sa e twmei, Sumbung rey nang amuhlou pu rio twna, ai salou ni tuang e, zingbangc tei ni ai salou thu salou ni the ki, meic guayna ryanra ding the twna kasut kan tina the. Kumna, meic guayna rui thaylou o, ai dingthau bammei pui hei sualiangmei de, kumna ni sa e, dingthaumei, dingthauna lat sa bammei pui, lat sa bammei pu khang tei suang, dungc ngang king bammei nunc rui ningting ganv e twmei lat tei, meic guayna rui thay bammei tuang di the. Kumna ai pui dingthau bammei pui hei, pui guang bam gaymei pang khou rui sualiangmei de. Kum bam sinina, atuang sualiangmei tuang wish, atuang sualiangmei tuang lat sa hei, anac pu swmei Sumbung rey khou salou ni the. Heipu lat hei amuh mak nga, nang nang tuang panty, mbaanv panty nai bam san nang amuh mak nga, apui alau lat sa e, apui alau rui akhang kadiloumei lat e twna nang ningtow tan tanna lungc a bam o twmei ai salou ni the. Heikumna sana bammei tuang, there is a saying ni, nchumhmei khang suang, niamhmei tei rui guay ran e twmei lat ni kumna nai e, kum pi zaeng khou rui mi lat hei na kha, ai na khang present swlou ni tuang the, thank you the. Kaipat tina bam. Ning se mai o. Ani la kaeng khatna imang tei. So khang tu tuang the tiki, so mak khe. Nimang tei Father kamei rui na, meic gaymei na khang, turan tei lou gay mak kani the, na so pi zaeng rui na, salou mak khe. Kummei cho tiki taw hei, aniu, meic guayna program guay luai kai ngam mak kamei rui na, thukliangmei, reyliangmei tuang, katmei tuang tanduan khou, aniu meic kathuicna khang, aram Luangzuan khou lungc bammei kaguayna khang, kadai swna, denomination baina bam sini, Ravguangc tuang suaihiam thu meic guayna khang de, akhatna de twmei tei aniu kadamlou chamlou kan the. Reyliangmei khou Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku the, kaneimei khou Reverend Father Augustine, kamei kani daina thuanc ku the. Kalam thu kamei rui lungning daina Ravguangc khang kat patlouna, asei hei Itanagar Diocese khou kamei rui na, Ravguangc tuang loupu khou taanv sw ni the twna kalungloumei khou tei, nuhloumei khou tei, meic guayna rui na, katuang nuhloumei tuang suaihiam tei lou tow the. Hei zaeng rui kamei ni taanv sui taanv rana taanv ta kaniw khang Ravguangc rui suaihiamloumei sw puni tho twmei, katuang Saint Joseph Catholic Church Namthanluang, maansei kathuicna tuang latdyn, maanseina kathuicna tuang khin swna, ntaw ntaw swna suanna bam sini katuang leader swna bammei, ai rui na mi pi tuang suaihiam hei, khatni mi pi tuang latkaeng hei kadiloumei tuang the. Kumna puatsei swna tiilou bam ni gay the tiki, church hei ni tiilou mak khe, mak khe tiki church rui na tiimei samei thu, nang rui na nang lungdinglouna, nang rui na amuh khat swmei tuang hei, nang panty nai san piuna taanc ta bammei tei, church rui na tiiloumei tuang the twmei tei, nang ni ningtowna talou pu tho twmei tei ni kumna, nang tuang Reverend Father katuang ni saloumei tuang the. Kumna aniu tuang church khang swna thu zaeng gay daihmei the. Aniu tuang parish khou swna, aram M Khunau Saint Joseph Catholic Church hei, bumaeng tuang luan khou swna thu aniu guay lungning dai bam khang, boss sw bam khang nai the. Kazaeng thu aniu khou amuh kanei hei, sei hei aniu sa patna bam the. Na Saint John Parish khou swna, Kamliron khou amuh khat nai, Father Christian, akhatni Nungba khou Father Anthony Kaisumdai, asa M Khunau khou rui na Father Hilary, Father Augustine, mi hei aniu tuang parish khou arammei khang swna, Ravguangc tuang suaihiam hei, meic guayna parish mei guayna khang nai bam the tiki, mbumei twmei hei akhat hei kumna mbu bam e. Mi hei the, phuamling tuang kaipat daliangmei twmei tu twmei tu, Father nang khou kumna salou nimei tuang the. Heikumna ai swna ni, neilou e, zaeng gay e, kazaeng ki thu, atuang tam khou swna Father kanei, amuh kanei hei phang the. Ai hei 2010 khou rui na local catechist hei phungc guang the. 2014 khou amuh akhat phang the. Asei 2021 khou amuh akhat phang na the. Tingkum aruhna kanei khou amuh kanei Ravguangc rui tii guanglou e. Sringmei tuang Ravguangc ta kanganv mak dana thuanc ku e. Ai suan bam sini, atuang leadership bang khou, heikummei tuang suaihiam lou taw bammei hei, adi kam mak kha charim kan tuang cho twmei, kakhanloumei ganv khou ai suanmeipu hei, zaeng gaymei, neihloumei, mi dui kai e. Adi kam mak kha charim kan tuang cho, Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Heikummei zaeng khou ai neihloumei tuang ravsuai kaniw guay khang suailou the. Ai kaipat tii mak ge. Tiki nangniw tuang ministry khou khamdam ryanra katuakmei tuang mak nga, amuh swmei tuang ryanramei tei neihloumei guatna ta kaniw twmei hei atuang ravsuai the. Na daw hei kaganv na ni naina bam e. Heikumna nian bam the tiki, aniu tu zaeng kamei khang ta ni arrangement guay la nian tina, kaganv tei kumna sinsw bam se kaimei re twmei ni salou the. Kum liang kamei zimang tei khang kaganv mak tuang ni, kaganv thu nai ti asa kamei tu kumna, ara sa bam ti thei, arana ding bam thena, mansei guay hei takit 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 bam thena, kum thena luzamei khat karei ni si suan ni pung e twna, kaganv tiilouna, atu ganv reylou da ki, luzam khat kanei na tu tiki, birap da wan zam ta da kan. Hei kummei tha kaganv lou kham da wan tuang na ning da. Tu the tiki taw hei raliangmei tuang kaganv the, taw tuang kaganv gaymei khou, kamei rui na raliangmei tuang thanmei katmei tuang tanduan talouna bammei khou, Ravguangc tuang charynmei tuang ngam tei meic lung khou howlou kaganv khou, louloumei ganv khou, sa kamei tu kumna meic khang ni ngam makmei, zaeng gaymei ni loumei tuang mei dui tei kai the. Heikum bang khwan sini, Nangniw rui na hei kummei tuang lungning daina bam bammei khou tei Ravguangc rui na mbu laymei tuang suaihiam tei tiiloumei sw puni tho. Kumna nangniw tuang leader akhat swna, ai hei ni suanna bam khwan sini nangniw tuang ravsuai paan khou rui, nangniw tuang taanv paan khou rui na, bumaengh tuang taanv khou nsuan bam khwan sini phuamling khou, kailuang khou, aniu ni suina gayna maansei guay ta zay suina zay ngam khang tei ni, nangniw guay rui na ni huayney khou lou pu twmei hei ni sa towlou dat ti tuang the. Gay the, mpeyna daina thuanc ku the. Hei kummei tuang sirinmei tuang aram Namthan Lungc Zuan khou, akhatni Saint Joseph Catholic Church khou naina bammei hei meic guayna khang the, akhatni parish mei guayna khang the. Masa kamei ta kumna atuang ganv khou amu hei Nruangmei Father hei padeih pangu charuk hei kumna laa taw the. Kumna ai rui na catechist guang phungc rap twmei ganv khou reyliangmei khou first ordination sw kummei tei Father K C Zem katuang ordination tei reyliangmei the. Mi tangv na khou Father Bosco, Awangkhun kamei. Mi tangv na khou Father Ningmei. Mi tangv na khou Father Marius, Oinamlong kamei. Akhatni Father Lanchundai Anthony. Katuang ordination khou tu kazauhlou mak khe, tiki katuang felicitation khou tu ni kazauh suina kazauhlou the. Kumna Father Hilary, akhatni Father Augustine. Mi hei, mi niw ganv pangu charuk hei, ai rui na swna Saint Joseph Catholic Church khou leader swna bammei tuang lungc khou patloumei guay the. Kumna kaniw tuang ordination khou ta ni ai tat towloumei guay the. Kumna khang khou zaenggaymei, neihlau dai liangmei e twmei hei kumna ai proud swna saloumei tuang the. Hei kumna atuang proud sw ni tii thungclou o. Hei kumna ai ni bu hei na sa ngam khang, ding ngam khang ni, nangniw ni huayney khou lou da ro twmei hei ni kariakloumei tuang the. Thuanc ku e, Ravguangc hymdaihmei sw kan di tho, nangniw khou ni amu tuang gunc go tei mit kai zan mak nga, chuang ran, chuang ran, chuang ran na tanmei sw kan di tho twmei atuang latkaeng swna saloumei tuang the. Kumna kham liangmei khou, tilou nunc tei, aram taw khou lungcmei tuang catechist rui na, kaganv tei, taw kumna, prize tiimei ganv hei, kaipat tiimei ganv hei, Father khang ngai bammei thu, tiilou khang tw ria the, tiki mi tuang ganv tei mak ti sina, Pulou le, nang rui na akhim swna, aram Gokoluang Catholic Church mei tuang, se di ma hei, aniu tuang Reverend Father Augustine tiilou o twna sa pi zaeng khou rui na, mi tuang kaipat hei, aniu aram taw khou lungcmei, local catechist Gaisuang Lungc tuang khim swna, aniu tuang Father Augustine kakhang mi tuang kaipat hei, ta hei, sinau ni the. EDCYO guay tena, kaniw tuang papat tiilouna khang khe dui, kaniw lung gay nai dui. Maan ti ding na phone ta khang ding khe. Thank you very much. Kumna taw hei, aniu kaganv na sa, kumna lou bam ni e. Kazaeng tu taw, tat kai nimei tuang program hei return swlou mak ta. Thanksgiving Mass tuang program na ni, aniu tuang program sheet guay ta zauc guay khou mak khe na. Kumna tu, mei hei, nu tum khe na, pang pang ma tha ding na, ma pang ta tu the ni. Mei khou ta nu guay ta mei mind swlou puni tho. Hei kumna taw mei bam khou hei, Thanksgiving Mass khang guangloumei mansei guay khou, Gopui Golu ga tuang khat ba kai ta di na. Mei zan ta tu ni tua. Mei tei sawmin tui ni khang e. Ni, ngalou bam ka. Mei tu Thanksgiving Mass tuang tak tu de. Mei khou kazauh, mei tu katin kataw tu tu guang a. Mei khou, laziu kwan paeng rui tu gun nu lak the. Kumna taw mei tuang program hei, gua kit gua kit ku bam the. Lam sw ni lam kadang na bam di e. Kumna taw guang nu the. Kumna present swloumei guay ta ni thuanc ku the, kumna niau e nai. Piang kei, piang pat chang e khou mei khou e. Father tuang memory khang. Mei guay kamei khou thaeng pat dut duna khou bam guay ni. Photo nam da nam ni na. Dakmei photo ram nam nam ni. Khou Father guay ni talou gang khe, kumna bam tho ni. Kumna taw hei, vote of thanks, function chairman, akhatni function secretary tuang report ta ni guang puni. Mi guay ta king guay kai ni ta ni tuang, tuang duan ta tu kumna luailou puni the. Kumna function tuang chairman, Sir Lawrence, Kanei hei chamdan, kanei hei chamdan chui ni tei taw hei. Kakhun na kha rui ni kaganv duina mei khatlou de ni tu e. Kakhun na khou tei thu, apou malang tei kanei guay na khou rui na, kaganv lou de ni tu the. Kumna, Sir Lawrence, function chairman, akhatni Sir Darius, function secretary nai ni chamdan lou tho. Your time is coming fast. Kumna kakhun guay, ta apou malang tei kanei guay na khou rui na, kaganv duina na lou de ni. Maansei kaguayna ta gay liangmei lou khwan phan riu e. Rey tap tamei khou, aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna kaneimei khou, aniu rui na chakhwang swbiu rapmei Reverend Father Augustine Sambungrei Malangmei. Kamei rui na katuang Brotherhood tuang ministry hei gayna tat kailouna kamei ta amu douclou nungc tingmik khou rui na sona the. Kumna douclou nungc tingmik khou rui na kahaw dana kamei rui na amu tuang ministry hei tat gut dat puni the. Kummei khou, aniu phuamlingmei nu kathui khatni guanglou bammei hei zumei kaguay rui na kakhang huayney katinlou dat khou, twmei kiu thu, kamei rui na kapanty sansaeng tingpuimei rui na Ravguangc tuang loupuk khou Ravguangc tuang siamruai swsuak swdih ngammei amu akhat sw kaniw khang aniu kalum huayney katinlou dat ri kho twmei tuang lat bam khou kumna rey kaneimei bam khou kumna sa taw ni tuang the. Kumna taw presentation Father Augustine khang tii kamei tuang kaganv ta kumna taw luailou kan the. Kumna taw kaikhun Augustine, Father Augustine kaikhun na khou rui na presentation kaganv dui kamei tuang kaganv tina loulou dat ni bi zaeng khou rui kumna thau ding makmei tuang the. Kumna mei tuang presentation tii pat mak khou latkaeng khat kaneina kumna salou ni e, meic guayna khou. Saint Joseph's Catholic Church Namthan Luang khou ordination tuang mung hei nai puni the twna maansei kaguayna khou swtow swntowlou tina, meipui tuang namdi khou bammei alau thiam tha phuamling kanei tuang leader swmei kaguay, maansei hei zumei kaguayna rui na changkuamlouna, nkholouna, khatni kalum huayney nkholoumei paan khou rui mei tuang mung hei nthuihna gayna ta kai bammei tuang the. Kumna maansei hei zumei maansei kaguayna khang hei Father Augustine kaikhun na khou rui na thu nangniw khang ramh gaymei tuang puat, kamei thei syandui syalan tii khanglou dat ngammei tuang mak khe. Tiki ryanra nkunna, taanna, ruaina, kalam kaguay khou kaphian kazanlouna bammei maansei hei zumei kaguayna khou Father kaikhun na khou rui na nangniw khang ningmei pianmei tuang kaipat nangniw khang tii tangclou ngam mak nga bam khwan sini, aniu ta damcloumei kaipouc Ravguangc gaymei rui na nangniw maansei kaguayna khou suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu tho twmei tuang lat bam hei kumna rey liangmei khou salou ni the atuang presentation tii pat mak khou. Kumna thow kamei ryanra nkunloumei maansei kaguay rui na presentation twmei ganv khou akhang ni tiipui zi the, kummei ta atuang group khang, atuang phuam khang kage naimei tii pung the twmei ni kumna lwm gaymei padikna nai bam nuh the. Tiki kaikhun lungcsi ryanra pi zaeng khou rui na maansei individuals charai swna thu kaikhun rui na chamdalou mak khe, tiki presentation phuamling kanei kathumh aram part 2, 3, part 1, 2, 3 kalung a bammei maansei kaguay khang lui makmei tuang kaipatna guay sing kumna tiilou ni the twmei kumna sa tawloumei tuang the. Kumna ai rui na tiipat nimei tuang presentation list tei mathangc mathangc pou kaimei ganv khou kaganv sw maloumei tuang makna, phuam tuang leaders kaguay khatni phuamling tuang leaders kaguay rui na kaganv sw ma mak nga patlou kadi khang kumna tithaylou tuang the. Kumna reyliangmei khou Saint Joseph's Catholic Church Namthanluang, aniu church tuang catechist rui na mipui tuang envelope ma hei pana hamna lou pu. Baptist Church Namthanluang. Ning chamlou ni. Ta kha. Pastor bammei ta patlou o, kumna ki thei church tuang secretary bam ni nu e, kummei ta members akhat, mipui tuang hall khou guang bammei akhat rui na pana hamna lou pu o. Baptist Church Namthanluang. Kathumhmei khou Saint Peter's Catholic Church Kangbianpang. Saint Peter's Catholic Church Kangbianpang. Apou catechist tei bammei tei patlou pu o. Padeihmei khou CYO Saint Joseph's Catholic Church Namthanluang. CYO Saint Joseph's Catholic Church Namthanluang. President bammei ta patlou o, kumna ki thei secretary. Panguhmei khou BYF Namthanluang. Panguhmei khou BYF Namthanluang. Nang lou na pung ne. BYF nang khou. Ding, the name of BYF. Charukmei khou CYO Kangbianpang. CYO Kangbianpang. Saneimei khou Baptist Church Kangbianpang. Baptist Church Kangbianpang. Leaders guay bam mara khou cameraman rui na Kangbianpangmei tuang lou ngam sang kani the. Ngai ta sakiumei khou Women Society, Saint Joseph Catholic Church Namthanluang. Women Society. Arumei khou, Daulou nung ordination tuang mung khou, lamloumei mansei nunc, dance troupe. Dance troupe guang khat rui na guang alou lou pu, arumei khou, dance troupe, ordination dance troupe, entrance dance khatni offertory khou lamloumei tuang troupe ta. Aruna khatmei khou light khatni sound in charge. Arumei khou light khatni sound in charge. Aruna khat mbumei khou Daulou nung ordination tuang bodyguard swloumei nai ni. Number one khou Mister Soihiamngam. Soihiamngam, Duilukzan kummei a, Blessing, no? Dominic. Bodyguard. Bishop's bodyguard. Soihiamngam. Akhatni, Father, one more. Khatni Lanchangngam. Lanchangngam ni. Changngam. Bodyguard sa lui ding ne. Bodyguard. Oh, hello. Mister Wilbur. Oh, bring here. Yeah, bring here. Changngam ke bam ma. Oh, kamei tii dat ni tu, kanei tu. Nang la la tu. Soihiamngam, you take. But make sure you give him, okay? Kumna last second, atuang last second kai bani the. Kumna aniu asei ordination tuang kamung tuang bampi. Kanei khatni lui makmei tuang kai pat de tiki. Tabui tuang puat cho thaymei ane mei tuang plastic package khou tei tabui tuang lou lana cho thay mak khe. Mei tuang plastic package na hei guang aham la la puni khang ma ti thay bammei tuang the. Aniu tuang ngai bampi nai khou hei char, size cham mak tuang ni nai hei ni. Nang khat rui na tina saengdaimei, khat thiammei twmei ganv khou tii thau ti guang ta tuang si ha. XL ta aniu tuang chairman nang the. Mister Mary Lung Lawrence, our function chairman, kamei ta palou kham pu. Meic guay nui ban hiu ranmei la ti ta. Mathangc khou aniu tuang functional secretary, Mister Darius Gangmei. Mister Darius Gangmei. Mister Darius Gangmei. Kumna, kaikhunc zat thu rui na presentation hei maansei kaguayna khang tii bam ni tuang ding the tiki, kaikhunc lungcsi ryanrapui zaeng khou rui na, ntaw individual swna tii mak bam khwan sini, taw common swna tii pat kamei ta rui na, kaikhunc rui na chamdaloumei khatni kaikhunc rui na lui makmei tuang bam khwan sini chamdaloumei tei maansei kaguayna khang tiiloupui tuang the twmei tuang chwn tei meic guayna rui na phungclou khou tho twna kumna tithayloumei tuang the. Maansei kaguayna ta thungc ku the. The title of the song that I'm going to sing is Make Me a Blessing. So, the meaning of this song is my wish for my brother Augustine. ta thuanc ku the. Ada Augustine kanu lau chuimei Miss Garingliu rui lu san chuina kalou the, kamei ngamkam kamei karam ma suanlou the, gay the thuanc ku the. Ravguangc suaihiam gayna khang tiiloumei sw diu. Reyliangmei khou Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou asei tuang Mass khang guanglou bam gaymei meic guayna ta khatni fathers, sisters, nangniw guay tei ni kumna kanei bam khou thuanc ku tuang e. Kathumhmei bam khou ruina anei ta thau mak liangmei anei ta program committee kummei ta family members guay ruina lwmna lou bammei ta ni kumna thuanc ku rui ndauh tuang e. Kumna 24 November khou ruina mei tuang hall ha taanv tha khang tu khou ra, mei ka mak ge na si. Kum timei thu, katow plak khe na meic guay lwm sina, kum timei thu ta ka ma, ka kaniw khang lou tamei ni tei ni ma thuanc ku tuang the. Kumna atuang secretarial report ruina thu duina na kei ni. Samei thu anei ha 24 November khou khoumei anei tuang expenditure kummei ta income ha gaydau pi zaeng ruina meic guay ta thu sa tuang khe tei lump sum. Samei tamei ka arrival khou ruina asei tuang pha kummei ta guang danmei tuang pha nunc ta anei ruina nunc ta ruina atuang secretarial report ruina khou ta luailou ni. Income tuang khou akhou rui the. Expenditure thu gay ma thina tan the. Top lak khe. Income, money, syan. Hei ruina in hand anei khou guang tang bammei ruina. Yes. Maansei kapaeng kazaeng khou ra kummei ta, kaluangmei ra kummei ta, babamei father sisters, hei zuna guangna, kumna nzianna tiiloumei tuang donation kummei ta, kaniw rui baanv dana tiipatloumei syan bam, money ruina 1,30,000. Lakh khat sing tamlu hei anei baanc khou guang tanglouna na bammei tuang syan bam the hei ruina. Income, money, syan tuang the. Kumna ta arammei khou ha system latmei thu, so nui thau mak khe, nap sam thau mak khe, ta donation hei zumei tu thu anei ta thu kapat lak khe, kaganv ni mak kazaeng ruina. Kum tu thu, mei nangniw guay tiguang nang guay ta anei record swlou bam de, kapat tim na the, mei nangniw lwmlouna. Nangniw ta ni, ma thungc ku dat, luaina thungc ku dat tuang the. Kumna expenditure anei ruina sinsw kai bammei, kummei ta kage nana takmei tuang syan bam lana ta aruina khou solouna luaimei sw ni. Ta expenditure kai dat khou ni spices kummei ta ta bamei, than ruai khou ni the, kaguayna guak khou ni the, takmei tuang ta anei ruina ta sw kai dat tuang the. Guay ha kachei saengliangmei, daliangmei, kum kapum galiangmei, Nungba area khou tuang hei lou tina the. Arammei tuang de, aram ram tuang kha de, kummei tiki area khou daliangmei guay tina the. Mei man tu ruina 80,000 sing riak ta chat guay the. Kumna na guak hei ni pangu, mei tuang syan bam guay ta thu ara detail swlou tam khe, guak pangu, nruai hei ni gaydau the, nruai donation swlou the kg, 20 kgs broiler. Hei ni lou guang the, mei khou tini anei ruina income, mei expenditure khou kai the. Kumna babamei tuang properties, kampian pang khou thau mak khe, Family of Faith, ta hei tu how ga bammei tuang puatchei guay tei na ho, anei expenditure khou ta income khou include sw mak khe tiki, mei guay ha, anei khwat lana, kummei tha, tiipanmei, tiigumei ta anei nkhalou mak khe, kumna mei guay ta ni, anei tuang secretarial report khou ama lamsam na saloumei ra luai di. Thank you. Rey tap tamei khou ni kadamloumei Ravguangc ta nganv mak na thuanc ku e. Kumna kaneimei khou, meicpui tuang mung khang rui twna guanglou bam gaymei fathers nunc, sisters nunc, khatni babaihmei, kapaeng kazaeng khou rui nzianna, kadanna, lungh gutna, katuang taanv tinmei azuh guay ta mpatlouna, guanglou lana han dat dat kamei nunc guay khatni bam bam gaymei, thiammei daihmei kachuina ta, kumna kaneimei bam khou Ravguangc zanc khou rana thuanc kulou ni e. Kumna anei hei lat the thu sa saeng tha mak zaeng ra ni. Kumna dui ngun ngunna ziu ma san san na masalou puni tha mak khe. Alau pi zaeng khou rui, thau ding tha ta ning pat tang makmei ni azuh na the. Dungc bam khou ta ban ning pat, thau ding ta sa pat tang na ngam makmei. Ei ni azuh na the, ei ta anei ram swan tu guay ta ni, meic guay na, kuaklou o, kuaklou bam guay ta ni thuanc ku e. Na kuaklou dat tuang ni kumna niw khou appeal tu e. Kumna meicpui tuang mung khang rui twna, raengc thau ra khou rui 24 November khou rui kahow thauna, taanv guang bammei, rui guanglou bammei, khatni meicpui tuang mung khou guanglou bam gaymei, nammei nunc, phuamling kanei kathumh khou rui, khatni kapaeng kazaeng khou rui, meicpui tuang mung khang rui na go gana, nang tuang taanv chinmei patlou na guang bam guay ta ma, kaneimei khou ma kaluai datna thuanc ku e. Kumna, meicpui tuang mung khang rui twna taanv thau rap khou, taanv dui hei, kasing gay pi zaeng khou rui, kaluang khou bam bammei, nzianmei, puinei swmei, pusai swmei, meicpui tuang hall khang rui mpey lianglou the, thing taw puan the, ni ngiammei ta thay mak khe, nang tuang taanv, nang tuang kakhun tuang taanv guay ta mpatlouna, patlouna, ruailouna, meicpui tuang hall ha how gay khang rui twna, zaeng bu khat duak kumna, ni guay hei kata guang tuang the. Mei khang rui twna katuang katuang taanv, katuang katuang sacrifice swna taanlou bammei, ruailou bammei maansei guay na ta ni Ravguangc zanc khou rana thuanc ku e. Kumlana, meicpui tuang mung khang asei, lau nai, ndau nai, arrival nungc tu rui na kahow thana, asei nganvmei lungc khou, taanv sw taanv dinlouna, napganv khou, khatni, chadui khou, khatni babaihmei, simruai swmei khou, taanvna, ruaina, aniu guay khang bung ti tuang gulou khang na taanv ruailou bammei pui nunc guay, pu nunc guay, nangdimei nunc guay, nangniw tuang taanv azuh chinmei ta, thay mak tingsikmei ta, kung kadunmei ta ping mak na, nangniw rui na taanv chuy taanv gayna talou bammei, nang na taw ni kumna taanv bam di e. Mi sw kumna thuanc kumei na salou zaeng rui na nangniw guay ta ni thuanc ku the. Nangniw tuang thau no hei khang suang bu ranvmei tiilou dat padiu khang, pum gaymei, rari gaymei tiilou padiu khang, Ravguangc rui si hamloumei sw kani tho. Kumna, hall decoration khou sw bammei, khatni babaihmei hei kha kazumei guay na ta a tang ti tina a thuanc ku tang ngam mak khe. Mei guay na ta thuanc ku the, taanv chuy loumei guay hei tei. Kumna na, howkumhmei katuang selan, katuang gari nungc ri, khatni babaihmei katuang donor swna, kamei rui na kat patlouna, katuang contribution swna tiilou bam gaymei, anei khou record swlou bam the. Anei khou record swlou mak na kakhun khou huna tiilou bammei, khatni mathangc anei bam makmei ta, anei tuang absent khou tiilou bam guay ta anei record tang ti hiam mak khe. Mei guay ta ni, nangniw ta Ravguangc rui siamloumei sw kani tho, nangniw ta ni thuanc ku the. Kumna guanglou bam gaymei, heipui tuang mung khang rui twna, hei mei guay katei mpatlouna, aniu tuang taanv duan tei mpatlouna, hei khang rui twna, kadanna, machunna, kalum aniu tuang, atuang participants hei important sw ding e twna guanglou bam gaymei, fathers nunc, sisters nunc, bishops nunc, khatni babaihmei, answer hei zumei congregation hei zumei guay, angle thum padeih kung na khou rui na guanglou bam gaymei, mei guay na ta thuanc ku the. Kumna anei tuang ram swan, anei tuang rui na aniu pou pianmei, sa thangc thui ti mak the, mei guay ta ni kuaklou. Kumna anei tuang ram sw, alau pi zaeng khou rui, lat bam hei nangniw khou pian ri rimei sa thangc thui mak khe. Kumna Ravguangc rui, anei tuang swanmei, khatni nangniw maansei hei zumei guay rui kuakloumei lu khou tei, anei swan thau rui na gaymei, nangniw pianmei tini sa pat dat khang ni huayney kuaklou tho, twmei tuang lat bam hei masalou ni the. Mei guay na guanglou bam gaymei, ta bam makmei, zauc nei guang talou dat kanmei, khatni baihmei zumei guayna ta Ravguangc gaymei rui na kaganv sina khou aniu ta kapuilou puni tuang twmei tuang la bam na salou. Atuang vote of thanks na luailoumei sw the. Thank you. Thank you. Function Chairman, Mister Lawrence. Reyliangmei khou, nsuanmei, lwmmei suanmei tuang kakhun khou, pakaymei langmei kakhun khou, Ravguangc rui na katuang amu khang kadalou bammei kaipouc, nsaeng zaeng ringc bammei Ravguangc ta daina thuanc ku e. Heikumna kaneimei khou swna, dala nungc tingmik tei katuang ordination tuang tanduan tei thu, aniu tuang Bishop, Archbishop, Itanagar tuang Bishop rui na, nthuihna, takeilou kan the. Father nunc azu ni, mi guay kati kazauhlouna, takeilou e louna, kaniw guay kage na, mi guay tei. Kaniw ta dam nuh kum tuang zaeng khou rui ta dam ngam kan the. Kum tiki asei tingmik khou, Father kanei kathumh sister guay, mi tuang Eucharist tuang tanduan hei, kazauhlouna bammei guay tei ni, naimei khou thuanc ku e. Heikumna, lau nungc tei, zimang tei ni, salou nimei tuang the, kum tiki. Tingsit pi zaeng khou rui, meic pum hei ganv mak pi zaeng khou rui, zimang tei aniu kazauhlou ngam mak khe, kum tiki tau, nian the, kaganv nian the, kumna sin thu, kakhun tuang luan khou tei tina, sa tauloumei tei tuang de, mak gayna salou ni tuang mak ge, heikumna, asei. Malangmei ka, kakhwang tuang, lungc guangmei tuang, Thambung rey tuang, kapu kapouc guay tuang luan tei tina duina saloumei tei tuang de. Heikumna, aka kakhun hei, suanmei kakhun ni the. Kumna mei ke thu, Ravguangc rui na, asei ha, lui makmei, mei na anei swmei ta hei, katuang amu khang, kadaloumei tuang, charynmei tuang ta le bam kha tei thuanc kumei tuang the. Heikumna, asei, pupouc swmei ganv khou, lungc guang kamei ganv khou ni, suaimei ni azuhna bam khang de, ntun makmei ni azuhna bam khang de. Kummei ki thu asei nkhamhmei tuang ganv khou, kataw kanaw khou, heikummei tuang suaihiam lou tawna bam makmei twmei hei, apu apouc, kin kanei kathumh padeih lungc guangmei tuang kaganv khou hei, kaniw guay rui na, gaymei ni taloumei na tei khang e twmei hei ni kumna, apu apouc guay, tarey kamei guay tei ni kumna, tiningtowloumei tuang e. Heikumna aka malangmei kakhang hei sei mi tuang namlung khou, gay kakhun kalak gay dauna, mi lungc khou hei, heikummei tuang amu khat cho patna lungc bammei twmei hei, kakhun rui na, lungc sui tina, chum tina, gaymei talou tina, ram khou gay kummei tiki Ravguangc rui na, kamei rui na chwnna, ta kadauloumei puan khou rui sei kumna lou tawmei tuang de. Heikumna maansei azuh hu khou ta kamei tuang ganv khou, heikummei khou, talou khang lou nina, azauh lumei ni azuh na the kummei tiki lou taw ngam mak nga azuh ta kan the. Suaimei ni, azuh na ta kan the kummei tiki asei, mei na nai swmei khou asei thu, bumaengh tuang khou thu meipu sw the kummei tiki, maansei tuang muan tuang swna thu, kapu twmei aniu guay hei, kapu gandauhmei the ai a. Heikumna, mi tuang luan hei tina, kakhun lungc kaimei tuang luan khou tina saloumei tei tuang de. Heikumna sei, Thambung rey, khatni, kahym gay kanei ta pualoumei tuang, kapu nai hei, apouc, apu Giangdai pou rui na puanmei tuang bung kuak khou, kaka sana nai hei, na khou rui na hei sei guang tat tuang e. Kumna Thambung rey ta puanmei zanc rui na Raubiang Philip khou the, ma kahym gay ta puanmei zanc rui na Gakhuailung Simon khou the. Mei nai ta puanloumei pu zanc rui na Giangdai pou rui khou the. Mei Giangdai pou ta puanloumei pu zanc rui na, Kaiziang pou. Mei Kaiziang pou ta puanloumei karau pou zanc rui na Khwanzai na kau e. Heikumna pou luan kanei kathumhmei lungc guangmei lungc khou hei, sei nkham khiumei tuang ganv khou, kataw kanaw guay hei kummei tuang suaihiam lou tawna bam makmei twmei hei, suanmei kakhun khou Ravguangc rui na zauzianlou e, kadaulou e twmei hei, Ravguangc kumna thuanc kumei dau tuang the. Heikumna, asei, na swmei Thambung rey Augustine katuang, ordination tuang mung hei, ta kamei tuang, tarik padeih pung Nai ta sa chakiu lung khou tei. Tingnai simei guang na riu the. Mei tuang kumna ta bang ngam pala khatni twmei, meic lungning khou katuang, mei tuang loumei tuang, azu na the. Kumna tiki Ravguangc tuang nzianmei tuang hei, kumna ta bang kandih twmei Ravguangc rui tiilum ziang kha lou dau kai khou, ma tingnai gaymei tiilouna, tingmei neimei gaymei tiilouna, hei tuang mung hei thuina, takeimei hei, katuang zauzian ni hei, kamei rui nzianloumei pa kha the twmei, ma thangku bam mana the, kakhunmei guay ni, masei kaluammei guay ni, twmei hei ni, ma sa towlou ni tuang the. Heikumna sei kaniw rui heina, kaniw rui na, nchumh tina, kaniw rui na, tabui khat sw tina, lou tow tuang mak ge, tiki thu Ravguangc rui kadauloumei pa khou rui na, lou tow tuang de, twmei tuang, lou bammei kumna sa towlou ni tia khou rui thau dingmei tuang the. Heikumna suanmei bam khwan sei thu, kaniw guay rui na, ni karamhmei, khatni akhaeng thaymei, mei tuang khou at sw mak nuh mak ge twmei tuang hei, na di ziang khou rui, Ravguangc rui mei ta, daulou pui tuang the, swlou pui tuang the, twmei kumna towlou ni tuang the. Heikumna gayna, sa bam phung ni azu na the, kakhun luan sa bammei the thu, pou luan guay ta sa bammei the, gayna sa bam phung na the, kumna tiki, mei tuang luan na ha, lungc kaimei tuang asei, Sambung rui kai, rui lungc kaimei pou luan kanei kathumh, lungc kaimei hei mei khou rui guang tuang e twmei tuang luan na the, ma sa towloumei tuang de. Heikumna, kaniw guay rui ni sei hei, alau bam sini thu, suan bam sini thu, Ravguangc tuang taanv ta ni the, kathiam rui sw ni the twmei, katuang lungning khou, kapumc khou, kapat lana bammei zaeng khou rui na, mei hei taanv chuyna taanv khang, meic nunc swmei, Sambung rui nunc khou ni, kadilou ni tuang the. Tabui tabui bam ni kandih khou tu thiammei azu nai, tiibou nuhmei tuang, tisuai nuhmei tuang, azu naimei kandih tei, kummei zaeng khou rui, hei guay tei, akhaeng ngam mana, panty sa saeng khou, tuang taanv tei, thuina ta gut khang sw o twmei ni, meic nunc sw khou ni salou ni tuang the. Mei Jisu Khrista na ringcthau datmei tang, Matthew 28 khou tei, saloumei khou tei, nang mei tei taanv chuyna, taanv gut tho twmei hei kumna, salou ni tuang the. Kumna Jisu Khrista rui ringcthau datmei ganv khou, kaziapmei guay khou kadilou kamei lat tei, piu chuyna, taanv tat tho twmei hei kumna salou ni tuang the. Kumna kandih kun padeih khou, katuang kacham dinc ta tho. Kapu kanac Bumaengh Nthanmei zanc khou nang, duiluplou tho twna Jisu Khrista rui sa kamei khou tei, nang taanv pat the. Mi khou tei rui mi tuang taanv hei nang suai mak nga, nang tuang pantylou khou thuina ta gut khang twmei, nang mu dat ri tho, karamna taanv dat tho. Kummei thei, ngammei, kandihmei, kamei tei kakhunmei tuang zauc ni ganv the, kakhunmei khang ni, katuang suaihiam tei, pathang mathang na ni man, laatowmei tuang ganv ni, na kum the twmei hei kumna, meic nunc sw khou ni kadilou ni tuang the. Heikumna, nangniw guay rui ni huayney rana huayney lung the, kakhunmei guay khang ni, kakhunmei guay rui ni, huayney rana huayney lung the. Kumna maansei kathuina ra, phuamlingmei rui, kaluangmei rui, maansei lu rui, huayney lumei puan khou rui sei, kum tuang dammei laatow bam tuang de. Maansei rui ta ni bam, la ni bam ni, mei tuang suaihiam, ravsuai tei mak kadi thu, laatow ngammei tuang mak ge, mi zaeng khou. Meic guayna, mi tuang paluang khou bam makmei, phuamling lung khou bam makmei, church kanei thumh khou bam makmei, guay tuang ravsuai puan khou rui kumna gayna laatow tuang the. Heikumna meic guay ni ta thungc ku bam khang ni na the twmei ni kumna salou ni the. Kumna kalou thungc kumei la bam ni, ni tuang function chairman ni salou khang the. Mei kada swna kham khou salou de nimei twmei. Mei tuang mung hei thau reymei ganv khou thu, aniu kandih khou coronavirus hei na ti pui zaeng khou rui, kakai pou rui ni saloumei tuang azu na the. Mei hei, kaluang khou sw pala the, Imphal khou sw pun the twmei ni kumna salou the. Kumna katuang registration program ni ta aniu, sw mak kani tho twmei kamei ni kumna salou tuang the. Kummei tiki thu Ravguangc tuang zauzian puan khou rui na, meic guay tei, simei guay tei tiiduaklou pui puan khou rui na, asei mei tuang kaluang lung khou, mei tuang church lung khou, aniu tuang Archbishop rui na, kamei ring makmei da khou, kamei rui ta nuh ni da khou, kakhang swna thu, talou ni de twmei tuang lat bam tei, tingmik neimei tei, December 12 khou talou khang twmei tuang lat bam tei guang ni pui zaeng khou rui sei a, katuang suaihiam puan khou rui, ningtang makmei tuang, howtang makmei tuang, azu guay taanc patna bam makmei Ravguangc rui nuhloumei puan khou rui the twmei kumna thungc ku bam nu the. Heikumna mei tuang lungc khou ai taanc kai rui kei kamei tuang lam khou gaymei tei thu, ai sa dat la khe kummei tiki, mei tuang hon hei taanc thau ra khou rui na, kaluangmei guay, nang nai kathumhmei guay, church kanei kathumhmei guay, charynmei tuang taanv talou ding. Tingsi nei simei na the, thingtau pey riang daw khang twmei hei kakai, kakhun tuang taanv thanna bam khe. Committee guay ni the, sw kandauh guay ni the, chabuan guay ni the. Talou timei thu nuh mak ding e twmei zaeng khou rui na, meic guayna, karamloumei tuang tei meic guayna ta thungc kulou ni tuang the. Meic guayna khang, Puat swna ta, ram khat swna thu tii dat khang mak khe, kumna ta Ravguangc rui na, guayna khang, ryanralou bammei, talou bammei, malou bammei tuang guay tei, guayna khang suaihiam tiilou dat puni tho twmei ni, mung khamna khou masalou ni tuang the. Mung thuanc ku the, masei guayna, guanglou bammei guay tei ni thuanc ku the, ma Ravguangc rui tiilou bammei twmei hei, charyn ding e, aniu masei ningtang bammei tuang, talou e twmei tuang la bammei, sei, kakhun tuang, kakai khun, kapou kapey rui lungc guang lungc kaimei tuang luan na le, kumna duina saloumei, la bammei, kumna salou ni tw tuang the, gayna salou khou mak khe, mung guay tei tuang. Kapu kandauhmei, kaduangdi Joseph hei rui na, kham chuimei tuang lat, saloumei kha kakhang pian makmei khang kakhun tuang zanc khou rui ni salou the. Lat the thuanc ku the pou, ni na talou tho. Kumna taw hei, taektw khou suaihiamloumei tei, aniu tuang catechist rui lou ni tho. Thuanc kumei ravsuai cross lun, Pu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Nthanmei Ravguangc, nang zauzian ta daihna thuanc ku the, nang rui na sei hei, aniu khang, aniu tuang amu, Reverend Father Augustine kamei rui na, reyliangmei, nthanmei katmei tuang taanv ganv, Bumaengh tuang taektw aniu khang tiitulou the. Pu Ravguangc, nang ta kanganv mak daihna thuanc ku the. Mbaanv khat chaeng tuang taektw hei ni, Pu Ravguangc, aniu ta tu tu puni the. Chamdalouna bam bammei tuang local chaguang kaguay khou ta nang rui suaihiamlou o. Aniu tuang simei rui aniu pumc khou tu kai zaeng gaymei ganv khou, ringcthau nuhmei khamnam nuhmei kaguay khou ta nang rui swnthanlou o, tiki nang tuang suaihiam taektw swna aniu pumc guay zauc gaymei tuang taektw sw khang. Sei, nthanmei katmei tuang Thanksgiving Mass tuang taektw swna tau. Lunimei khou ni nang rui suaihiamlouna, mipui tuang taektw khou rui aniu neihlamei zaeng gaymei, kum rari gay lana nang ta thuanc kuna, nang hymdaihmei ta kaganv na thuanc khou naina bammei tuang taektw sw khang, nang rui suaihiamlou o. Tana gayna bammei kaguay khou ta ni nang rui suaihiamlouna, kaniw rui na, kaniw zaeng ting lana, ryanralouna, talouna bammei khou tei, kaniw khou ni mipui tuang taektw khou ta rui suaihiammei ni lou tangmei sw khang, nang rui suaihiamlou tho. Tau ni tingsaeng zaeng rui ni bammei Ravguangc, nang zanc thanmei zanc khou aniu khang theilouna ringcthau bammei pu, aniu Bumaengh khat chaeng tuang taektw khou guay khou suaihiamlou khang rui nai the, aniu Bumaengh Jisu Khrista paan khou rui. Aniu Khristianmei kaguayna tang khaloumei pu Mariam, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Kaganv kathuic zian thayna kaipouc,